Lääbuke on üks 3D kogukonna juhtidest ning mul on hea meel, et oled osa seeriast Piibel 21. sajandi. Esimeses kõnes rääkis Rando Piibli autoriteedist ning mainis, kuidas terve Piibel osutab Jeesusele. Johanna jagas seejärel Piibli lugemise põhimõtteid ning rääkis ühtlasi sellest, mis on oluline mõista Piibli iga osa terviku seisukohast. Keskendume tänases kõnes just Piibli tervikloole. Vaatleme, milles see täpsemalt seisnes ning milline tähendus on sellel 21. sajandil. Aga esmalt, oled sa kunagi kokku pannud suurt puslepilti? Kui oled proovinud panna kokku näiteks tuhandusega pilti, siis tead, kui raske on leida igale tükile õige koht. Eriti siis, kui puudub arusaam, milline teos tervikuna peaks olema. Üksik pusletükk aga täidab oma eesmärki siis, kui asetub tervikpildi seisukohast õigesse kohta. Sama võiks öelda ka Piibli erinevate osadega. Oleme seni kuulnud, et Piibel koosneb 66 väga erinevast raamatust. Need raamatud sisaldavad erinevaid jutustusi, seadusi, laule, õpetussõnu ja nii edasi. See aga, et nad kõik koos moodustavad ühe raamatu, ei ole juhuslik. Kõiki Piibli raamatuid läbib nähtamatu niidina üks suur lugu. Mõned üksikul loo võivad meile 21. sajandi tunduda arusaamatud ja tähtsusetud. Kuid kui asetame need sündmused Piibli tervikloo raamidesse, mõistame, kuidas see on oluline osa suure loo kujunemisel. Seega, mõistes Piibli terviklugu, õpime tegelikult tundma Jumalat ennast ja tema südant inimkonna suhtes. Aga milles see lugu siis räägib? Esmalt Piibli tervikloo keskmes ei ole inimesed, vaid Jumal, kes tegutseb läbi erinevate ajastute ja põlvkondade. Jumala südamest ja kavatsusest võime juba mõista Piibli esimesi lehekülgi lugedes. Esimese Moosese 2. peatükis loeme, kuidas Jumal lõi kogu maailma, iga elava taime ja olendi. Ta lõi oma näo järgi inimesed, Aadama ja Eeva, kelle ta asetas täiuslikku Eedeni aeda. Mis sa arvad, mida tundis Jumal sellel hetkel, kui ta vaatas oma loodut? Piibli esimeses peatükis ilmneb lause 7 korda mõte. Jumal nägi, et see oli hea. Kui seda fraasi nii palju korratakse, on tõenäoliselt tegu millegi väga olulisega. See just kui annaks meile märku, et Jumal väga rõõmustas kogu loodu üle. Ta osatas oma näo järgi loodud inimese selle kõige hea eest hoolt kanna. Inimene tegi seda, olles vahetus ja katkematus suhtes Jumalaga ning sai ka ise osaleda aktiivselt loomisprotsessis. Kas oled kunagi midagi ise kogu südamega valmistanud? Mäletan, et tegin kunagi ühe keraamilise vaasi, mille vormimiseks ja kujundamiseks kulus ikka päris tükk aega. Mäletan, et kui selle pärast valmiskujul kätte sain, tuli mul südamesse kinkida ühele heale sõbrale. Ja olen rõõmus, kui lähen talle külle ja tean, et ka tema väärtustab mu tehtud loomingut ning tal on see alles, kuid kui peaksin selle leidma prügikastis, oleksin tõenäoliselt väga löödud ning üritaksin selle välja võtta. Minu puhul on tegu küll väikse esemega, aga kuivõrd suur hoolimine võis olla kogu maailma loojal. Kuid inimene ei mõistnud sellist Jumala südant ning otsustas teha enda tahtmise järgi. Ta valis tee, mis eraldas teda Jumalast ning pani ka lõpuks kogu loodu kannatama. Ja nii oli inimene eraldatud sellest, mis temale elu algallikaks oli olnud. Kuid isegi kui inimene Jumala looduna pööras selja oma looja suhtes, näeme Piiblist, et Jumal ei vastanud samaga, vaid valmistas ette pääste plaani, et taastada katkenud ühendus inimkonnaga. Kuidas see plaan pidi teostuma? Kelle kaudu? Oled tõenäoliselt näinud mõnda filmi, milles peategelane kutsutakse täitma maailma päästvat missiooni. Selleks on tal üldjuhul eriline and, tahtejõud või võime, millega ta eristub teistest. Ja ajalugu tundmõppides räägitakse samuti isikutest, kes passid hiilgavate saavutuste või juhtimisoskustega silma, nagu näiteks Aleksandr Suur või Napoleon. Kuid Piibli suures loos ei ole tihti Jumala missiooni täiteteks võimsed superkangelased, vaid üsna tavalised ja võiks öelda isegi, et puudulikud inimesed. Nende teekonnas saame Piibli kaudu ausa ja ilustamata pildi. Aga kuidas siis Jumal neid üldse kasutas? Kas ta paremaid inimesi ei leidnud?
Piiblist näeme, et nende ebatäiuslikkusest hoolimata olid just need inimesed valmis kuuletuma Jumala kutsele ning usaldasid tema plaani. Seetõttu teame, et nad osutusid lõpuks just nendes võtmeisikuteks Jumala plaanis. Jumal kutsus nõnda näiteks Abrahami, kes oli lastetu ning tundis pidevalt hirmu oma elu eest. Kuid ebaõnnestumistest ja kahtlustest hoolimata kuuletust Jumala kutsele ning uskus tema poolt antud tootust. Ma teen sind suureks rahvaks ja õnnistan sind. Ma teen su nime suureks, et sa oleksid õnnistuseks. Jumal õnnistas nõnda Abrahami usku ning kasvatas tema ainsast järeldujast rahva, keda nimetame tänapäeval Iisraeli rahvaks. Jumala poolt valitud rahvas pidi aga veetma 430 aastat Egiptuse sorjadele. Egiptuse maa oli tolle teadaolevalt kõige viljakam piirkond, milles elades nii oli võimalik ühel väiksel rahval muutuda tohutult arvukaks. Ehkki see oli üks tohutu pikk kannatuste periood selle rahva jaoks, õnnistas Jumal rahvast ning kutsus nende päästmiseks Moosese. Mooses oli alguses tõrges Jumala kutse suhtes, sest tundis ebakindlust kõnes ning oli elanud juba mitu aastat kõrbes pagenduses. Ometi otsustas ta kuuletuda Jumalale ning juhatas Iisraeli rahva Egiptusest välja. Jumal näitas oma vägevust mitmete imetegude läbi, kuid selleks, et Jumala poolt valitud rahvas saaks lõplikult orjusest vabaks, tuli igal perel ohverdada üks veatud all, piserdada selle veri ukse piidale ning süüa õhtus koos perega. Ukse piidale märgitud tähise järgi jäid kõik Iisraeli esmasündjud lapsed ellu ning vaarao lasi Iisraeli rahva lõpuks vabaks. Selles sündmuses sai Iisraeli rahva jaoks aasta alguse tähis ning igal aastal pidid nad meenutama seda hetke, mil Jumal päästis neid surmast ja orjusest. Pärast Egiptuses põgenemist tõotus Jumal Iisraeli rahvale, et on neile Jumalaks ning rahvas omakorda, et teenib ainult Jumalat. Jumala igatsus oli olla selle rahva keskel ning ta soovis, et ka nemad armastaksid teda kogu oma südamega. Ja oma ligiolu tähiseks las Jumal rajada koguduse telgi, milles sai preestrite vahendusel kohtumispaik Jumala ja inimeste vahel. Ja igakord, kui keegi rahva hulgas tegi pattu, tuldi koguduse telgi juurde ning lunastati oma süü veatu looma ohverdamisega. Ja piiblit edasi lugedes mõistame aga, et ohvriteenistus ei muutnud kahjuks inimeste patust loomust. Ja Jumala teenimise ja temale järgnemise asemel austati inimeste poolt loodud jumalaid ning elati kahjuks enda ära nägemise järgi. Valitses ebaõiglus ja ülekohus ning rahvas, kes pidi tegelikult olema õnnistuseks ja Jumala poolt seatud eeskujuks teistele, muutus aina enam rikutuks ja ise ennast kahjustavaks. Jumal seadis nõnda oma rahva taastamiseks kohtumõisteid, kuningaid ning lõpuks prohveteid, kes pidid Iisraeli rahva taas juhatama Jumala juurde, et nad saaksid omakorda teisi juhatada Jumalale järgnema. Kuid kõigest hoolimata jäi inimeste süda Jumalast kaugeks. Ehkki tehti religioosse rituaale, puudus neis siirus ja tegelik taha järgneda Jumalale. Tundes sellises olukorras ahastus, sai prohveti saaja umbes 700 aastat enne Kristust ette kuulutuse Jumala sulasest. Jumala sulane pidi tulema maailma ning ohverdama ennast kõigi inimeste süütegude eest, tehes lõplikult õigeks paljusid inimesi. Ja 153 ütleb nõnda, et teda haavati meie üleastumiste pärast. Löödi meie süütegude tõttu. Karistus oli tema peal, et meil oleks rahu. Ja tema vermete läbi on meile tervis tulnud. Me kõik eksisime nagu lambad. Iga üks meist pöördus oma teed, aga issand laskis meie kõigi süüteod tulla tema peale. Teda piinati ja ta alistus ega avanud suud, nagu tal, keda viiakse tappa. Nagu lammas, kes on vait oma niitete ees. Nõnda ei avanud ta oma suud. Surve ja kohtu läbi võeti ta ära, kes tema sugupõlves mõtles sellele, et ta lõigati ära elavate maalt ja teda tabas surm mu rahva üleastumiste pärast. Ehkki Jesaja ja mitmed teised järgnevad profetid ei näinud seda oma elu jooksul teostumes, sündis meie ajaarvamise alguses Jeesus Kristus, kes oligi Jesaja nimetatud Jumala sulane.
Jeesus tuli Jumala pojana inimese kujul maa peale. Ta kuulutas Jumala riiki, tehes imetegusid, tervendades ja õpetades. Mõistes, milleks Jeesus on tulnud siia maailma, ütles tema eelkäija ristija Johannes Jeesuse kohta. Vaata, see on Jumala tall, kes kannab ära maailma patu. Selleks, et teha teoks Jumala lõplik päästeplaan ning taastada katkine ühendus Jumala inimeste vahel, pidi Jeesus kannatama ja oma elu ohverdama ristil kogu inimkonna patu eest. Apostel Paulus ütleb kirjas roomlastele, sest kui ühe inimese üleastumise läbi paljud on surnud, siis seda kindlamini on paljudele saanud ülirohkeks Jumala arm ja ainult ühe inimese Jeesuse Kristuse armu kaudu. Kui Aadama ja Eeva otsuse läbi pidid kannatama kõik järgnevad inimpõlved, murdis Jeesus inimesi kinni hoidnud patu, andes oma elu meie eest ning tõustes kolmandal päeval surnuist üles. Jeesus võitis nende surma ja andis inimkonnale taas võimaluse olla Jumalaga igavikulises suhtes. Kuid sellisest imelisest võimalusest ei olnud mitmed inimesed teadlikud. Pärast surnuist üles tõusmist ilmutas Jeesus end jüngritele, sest ta teadis, et nemad on nüüd need, kes viivad missiooni ellu ning kuulutavad rõõmusõnumit kõigile, kes on Jumalast kaugel. Oma eriliseks missiooniks andis ta meelevalla teha samu tegusid, nagu Jeesus tegi. Jüngrid, kes olid täiesti tavalised inimesed, said pühas vaimus väe, julguse ja tarkuse, et juhatada inimesi tulema tagasi Jumala juurde. Sest Jumala igatsus on see, et kõik inimesed pääseksid ja tuleksid tõe tundmisele. Jumala tahe on nõnda taastada iga inimesega igavikuline suhe nõnda, et kõik võiksid olla osa Jumala rahvast ja kuningriigist, sõltumata rahvusest, seisusest, soost ja muudest tingimustest. Ja Jumala lõplikust igatsusest maailma ja inimkonna jaoks saame aimu piibli viimast raamatut Johannese ilmutust lugedes. Selles on kirjeldatud uut taevast ja maad, mida Jumal ühel päeval taastab. Vaata, Jumala telk on inimeste juures ning tema asub nende juurde elama ning nemad saavad tema rahvaiks. Ning Jumal ise on nende juures, nende Jumalaks. Tema pühib ära iga pisara nende silmist ning surma ei ole enam, ega leinamist, ega kisendamist ning valu ei ole enam, sest endine on möödunud. Selles uues taevas ja maas ei ole enam eraldatust Jumala ja inimeste vahel. Pole ebaiglust, valu ega surma ning kogu loodu saab olla just see, milleks ta on loodud, viibides Jumala palge ees. Mõtled võib-olla, et olgu, tundub ilus ja õnnelik jutt, aga kuidas see minuga üldse seostub? On see üldse võimalik? Praegust maailma vaadates tekib tõesti palju kahtlusi. Meie läheduses toimuvad sündmusi jälgides oleme kõik tõenäoliselt mõelnud ja soovinud, et kannatused, vaene ülekohus võiksid ühel hetkel lõppeda ning inimeste vahel valitseks ühtsus. Meie kõigi südametes on tegelikult üks igatsus elada selles paigas, milles poleks valu, ebaiglustega hirmu. Kuid tahan sul öelda, et see on ka Jumala igatsus. Ning hea uudis on see, et sellest on võimalik juba praegu osa saada igaühel, kes võtab Jeesuse oma ellu. Olen näinud nii enda kui ka teiste inimeste eludes, kuidas Jumal on taastanud, tervendanud ja annud inimeste elule uue eesmärgi. Oleme olnud selle tunnistajaks kogudusega juba mitmeid aastaid. Ja koguduse keskel olles olen tihti üllatunud, kuidas Jumal meid kõiki kokku on toonud. Ehkki oleme kõik väga erinevad, nii isiksuse, elukutse, vanuse ja rahvuse poolest, oleme otsustanud Jeesusele järgneda. Ning see on meid ühendanud nii, et võime olla üks suur pere, mille kõik liikmed täidavad just neile omast olulist rolli. Ning kannavad samal ajal üksteise eest hoolt. Ja Jumala rahva keskel olles olen kogenud, kuidas Jumal on lepitanud ja taastanud nõnda inimeste vahelisi suhteid ning toonud ühtsust, mille sarnast pole ma mujal kogenud. Olen ise samuti leidnud tähenduse ja eesmärgi oma elule Jeesuse kaudu Jumalat tundma õppides. Olin üsna pikka aega olukorras, milles tundsin, et mul puudub suurem eesmärk, mille suunas liikuda.
olles proovinud erinevaid asju, omandanud kõrghariduse, elanud välismaal, leinud hea töö ning saavutanud justkui kõik, kogesin ikka, et ma ei ole päris õiges kohas. Mu sees oli igatsus teha midagi tähenduslikku ning panustada rohkem asjadesse, mis ei piirduks ainult mu enda heaoluga. Ja sellel otsingute teekonnal pani Jumal mu südamesse lapsed ja noored ning õpetaja ameti. See oli aeg, mil pandeemia tõttu pidid kõik koolid minema esmakordselt distantsõppele ning õpetajate koormus oli suur. Ometi osutus see aeg just hetkeks, mil palvetades ja põhjalikult kaalutledes tundsin südames, et see on mu kutsumus ning otsustasin loobuda oma senisest töökohast. Ja sellel hetkel ei teanud ma, kus ma hakkan edasi töötama ja kuidas see välja näeb ning mitmed mu ümbruskonnas küsisid, et kas olen ikka kindel selles. Kuid olles nüüdseks pool aastat alustav õpetaja, pean tõesti tõdema, et see on väljakutsete rohke, kuid samas pole ma tunnud nii suurt rõõmu ja rahu, sest tean, et olen õiges kohas, kasutades ande, mis mul on antud ning täidan rolli, milleks Jumal mind kutsunud on. Ma ei oleks julgenud seda otsust teha, kui Jumal poleks mind kinnitanud ja mu sisse eelnevalt pannud igatsuse elada millegi rohkem järele, kui ise endale elatud elule. Usun, et see igatsus elada suurema eesmärgi nimel on sees tegelikult meis igas ühes, sest see on meisse sisendatud looja poolt. Oleme ju loodud tema näo järgi, kuid küsimus on selles, et mida me sellega teeme? Kas elame enda eesmärkide nimel või igatseme elada rohkema jaoks? Kui anname end ja usaldame oma elu Jumale kätte, kes on meid loonud ja tunneb meid kõige paremini, võime päriselt elada eesmärgistatud ja tähenduslikku elu, mis toob muutus nii meis kui ka meie ümbruskonnas. See ei tähenda alati, et kõik läheb hästi ja vahepeal on ka hetki, kus ausatades ei tea, miks ma midagi teen. Aga ka nendes hetkedes võime Jeesusega koos käies usaldada Jumala juhtimist, sest teame, et suur pilt on temale näha ning tema juhib meie elu parimal võimalikul viisil. Võib-olla tekitab kogu jutt Jumala plaanides sinus pigem kahtlusi ning tunned, et peaksid talle järgnedes elama elu, mida sa ei tahaks, kuid tahan sulle öelda, et Jumala tahe on anda sulle elu, mis oleks täis lootust ja tulevikku. Ja nõnda ütleb ka Piibel, sest mina tunnen mõtteid, mis ma teie pärast mõlgutan, ütleb Issand. Need on rahu, aga mitte õnnetuse mõtted, et anda teile tuleviku ja lootust. Parim võimalik viis eluks on seega just see, et sa saad olla see, kelleks sa oled päriselt loodud ning täita just seda rolli, milleks sind on kujundatud. Aga seda saame teha siis, kui anname oma elud looja kätte ning järgneme Jeesusele. Ja kutsun sind selle tõttu täna usaldama oma elu täielikult tema kätte ning olema osa Jumala suurest imelisest loost. Nüüd on sul võimalus võtta hetk, et arutada koos kogukonnaga ja kui oled üksi, julgustan sind kindlasti liituma mõne kogukonnaga, mille kohta leiad infot veebilehelt. Ole õnnistatud!